probaremos 3 recetas de helado. Espero que les guste y vamos con el video. Vamos a necesitar espuma de afeitar, una pintura cualquiera, una boligoma, un bol y una cuchara. Bueno, vamos a empezar. Va a ser chiquito en la planta. Chiquito. Bueno, ahora vamos a poner esta pintura rosita. La boligoma. ¡Ah! Ahí está, ¿no? Bueno, batimos. Ojalá que quede bien. Bueno, ahora vamos a echar la espuma que tiene un montón de... Bueno, vamos a batir. Hay que batir un rato. Y bueno, les voy a avisar cuando ya se esté formando el helado. Si está muy aguada, después le ponen más espuma. Bueno chicos, me di cuenta de que necesitamos detergente si está muy aguada. Vamos a poner un poquito. Para lavar los platos. En este caso no sé si van a funcionar, pero estoy utilizando más extra. Bueno, así va quedando y hay que mezclar mucho. Bueno, vamos a hacer otro porque el otro como quedó muy cremoso y lo vamos a hacer y lo estamos revolviendo. Y me quedó todo vuelta las manos. Bueno, vamos a hacer otro. Bueno, vamos a echar la plasticola que al fin la pudimos abrir. Pude abrir. Apretar mucho. Hay que ponerle... Me manché las manos. Esto voy a cambiar. Hice con el otro. Bueno, ¡ah! Bueno, necesito una... Bueno, ahora vamos a echarle la pintura muy poquita porque... Poquita. Así, ¿no? Vamos a hacerlo blanco. Y bueno, una cucharada y hasta que salga el color. Bueno, vamos a echarle detergente. He pasado, bien pasado. Y bueno, vamos a mezclar. Vamos a mezclar mucho hasta que quede la consistencia que quiera. Vamos a echarle más detergente porque está muy aguado. Ahí. Bueno, hay que esperar y así va quedando el slime. Bueno, funciona, miren. Ahí lo vamos a agarrar con las manos. Hay que como que... Bueno, espero que les haya gustado. Si quieren una segunda parte, suscríbanse y bye.